asi ni roha dohot dame nasian debata amata. Dohot sian Yesus Kristus madongani hita. Amin. Hata ni debata nagabe turpuk ojahan di ari sadarion. Sabtu 23 April 2022. Ima nanienet sian Jeremia 14 ayat 7. Songonon ma didok disi. Molo hajahaton nami manidangi dopak hami. Ali Jehoba bahen mahobar tu guarmu. Ay toropdo panuk dalion nami dopak hodo hami mardosa. Ido sahatna. Luluhon mahami ali Jehoba. Dongan sahapur syaun. Ia turpukon ima tangiang ni si Jeremia na mangudingi bangso Israel. Nasay totong menudali debata. Alani hajahatonna gabi di uhum mabangsoi gabi dangro udan di tanoi. Tung masay liling. Toktong si Jeremia martangiang tumpe diorai debata. Di ayat 10 sada. Jala ditulak debata tangiang na. Diturpuko didok si Jeremia asa luluhon ni debata mabangsoi. Merhite goar ni debata. Boasa. Goar ni debata. Debata do haholongani. Debata parholong roha. Lebet terimas jala parasi roha godang. Debata nama kalau mohon hamu baon ni roha ido natuk paluahun jolmai. Dongan sahapur syaun. Dopak debata do hita mardosa. Asa ibana manatuk mangupita. Molo sian ibana do uhumi. Ikon sian ibana do masohot uhumi. Molo naing maruli hita sian asini rohana. Asa gabi luluhon ni Jehoba hita. Ikon hanguluhonotta do ngulu na marhamu baon. Marhite na manudalhon dosa hajahatoni. Alani say tahanguluhon mangulu na marhamu baon. Sian hajahatotta. Ulaw na bartulomo ni rohana. Debata parholong ni roha do ibana. Asal ma olo hita marhamu baon. Songon natoras namadok. Daon. Di pangiduannya nakonna. Datung gabe masohot danaki mangido tu natorasna. Asa mulak mangului do natoras molo saita jugulhot do mangido tu debata. Asal marhamu baon hita. Matak sumangula begogo ni humi. Alaniak kadongan sahapur syaun. Totong ma tatangihon asa debata ma mangaluluhuk kita di saluhut hajahatotta. Debata parasi roha do ibana jala lebat terimas. Amin. Horas selamat beraktivitas ma di hita saluhutna.